Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 126. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hiya al-adamu wal hudusu wa turuwul adami. Wa hiya al-adamu wal hudusu wa turuwul adam. Dan yaitu yang jumlah segala sifat yang mustahil bagi Allah, itu yang pertama adalah adam, yang kedua adalah juga hudus, dan yang keulhèe adalah teuka adam kembali. Artinya, selesai daripada penjelasan peue atra nyang hanjeuet hana bak Allah. Lalu yang kedua bicara pula peue atra nyang hana bak Allah. Kalau demikian, wajib 20 dan mustahil 20, artinya kon karena ka troh 20 nyang wajib, maka gadôh dan hana 20 nyang mustahil. Tetapi adalah pada Allah Taala 20 boh sifeut nyang na, sedangkan 20 boh sifeut teuk hana bak Allah. Makna jih, 20 nyang na, 20 hana. Kon karena na 20, maka gadôh 20. Saya ulangi. Sifeut nyang wajib bagi Allah Taala nyang makna jih ma Sifeut nyang mustahil Taala ma la yutasawwar bil aqli wujuduh, maknanya 20 boh sifeut nyang na bak Allah dan 20 boh sifeut hana bak Allah. Di antara 20 sifeut nyang na bak Allah Taala satu wujud sampai mutakallim, di antara nyang hana bak Allah Taala lawan satu wujud sampai lawan mutakallim, yaitu nyang pertama nyang hana bak Allah Taala sifeut jih adalah adam. Nyang kedua, sifeut nyang dua hana bak Allah Taala itu adalah troh dudoe ataupun perubahan. Nyang keulhèe nyang hana bak Allah Taala itu adalah sifeut kon adam, turuwul adam. Beda adam dan beda pula turuwul adam. Adam nyang hana bak Allah Taala menyatakan adalah droe barang, droe adam bak Tuhan hana. Turuwul adam adalah karena droe adam hana bak Allah Taala, maka hana tukang troh adam. Meunyoe meunan, adalah bak Allah Taala peue atra nyang na wujud, peue atra nyang hana adam. Apabila wujud nyang seubut bagi Allah Taala dan adam nyang memang hana bak Allah Taala, maka deungon seundiri jih sifeut adam keubiasaan di jih meunyoe na dia adam teuseubut iduek ban lhèe boh zameun iduek. Adakala jiduek adam bak zameun madhi, adakala jiduek adam bak zameun mustakbal, dan adakala dia hai teumeuleuka ngon adam bak zameun hal. Meunyoe meunan, meunyoe bak sesuatu nyang na adam, bisa jadi jiduek adam yoh gohlom trok, geuboh nan adalah adam qablu. Bisa jadi adalah jiduek adam bak ujong, geukheun teuk turuwul adam. Bisa jadi adam nyang na i teungoh geukheun teuk adalah adam hal. Meunyoe meunan, bak Allah Taala hana adam. Adam toh nyang hana bak Tuhan. Sifeut hana bak Tuhan hana. Sifeut hana nyang toh hana. Sifeut hana sigohlom na. Sifeut hana antah lheueh ka seubut na, dan sifeut hana di teungoh na. Seudangkan bak kon bak Allah Taala, ban lhèe pat na iduek hana. Jiduek hana yoh gohlom na bak alam na, jiduek hana bak ujong na bak alam na, iduek hana teungoh na bak alam na. Apabila bak Allah Taala hana iduek hana sibeulom na, hana iduek hana bak ujong na, hana iduek hana bak seudang na, maka bak Allah Taala wajéb gadôh zameun. Hanjeuet na zameun bak Tuhan. Apabila bak Allah Taala hanjeuet na zameun, adakala bak Allah hana zameun qablu, adakala bak Allah hana zameun ba'du, dan adakala bak Allah hana zameun halu. Zameun madhi hana bak Allah Taala, zameun mustakbal hana bak Allah Taala, dan zameun hal hana bak Allah Taala. Sedangkan bak geutanyoe adalah peue atra nyang na itu karena dia na lhée macam. Adakala na nyan fi zaman madhi, adakala na nyan pada zameun mustakbal, dan adakala na nyan bak zameun hal. Meunyoe meunan, hana mungken jiduek na apabila gohlom gadôh hana. Hana mungken troh hana seulama gohlom gadôh kira-kira sifeuet na. Meunyoe meunan, nyang hana bak Allah Taala peue atra, nyang hana bak Tuhan hana. Meunyoe nyang hana bak Allah Taala hana, peue cit nyang na? Nyang na bak Allah Taala na. Meunyoe meunan, na nyang na bak Allah Taala sabe-sabe na, hana nyang na bak Allah Taala sabe-sabe hana. Berhubung karena sifeuet hana, hana bak Tuhan, maka geukheun teuk mustahil bak Allah Taala turuwul adam. Hanjeuet troh hana. Peue na makna mustahil hanjeuet troh hana? Kon turuwul adam mustahil troh hana. Teutapi peue cit adalah pada Allah Taala adalah turuwul adam, hana troh sifeuet hana bak Allah Taala. Pakon bak Allah Taala hana teuka sifeuet hana, kon sifeuet hana hana teuka. Pakri cit adalah sifeuet hana nyan hana bak Allah Taala. Apabila bak Allah Taala hana sifeuet adam, maka deungon seundiri jih adalah hana turub, satu. Meunyoe meunan, ilat nyang keudua, watée geukheun Allah Taala hana turuwul adam, meunyoe meunan adalah wujud Allah kon kareuna gadôh adam. Meunyoe wujud kareuna ka gadôh adam, maka sama deungon dia adam nyan akan turubu. Na item ho niko? Ya. Meunyoe adam nyoe kareuna ka gadôh, na kareuna ka gadôh hana, bisa jadi na akan jigisa lom ateueh hana. Ya. Geutanyoe uroe nyoe ka na lom taduek. Sama dengan bisa jadi jigisa lom teuk baroe hana taduek, jigisa lom hana teuk. Tapi meunyoe sifeuet adam hana bak Allah Taala, turubu adam hana. Pakon keu hana? Kareuna hana nyang akan teuka bagi Allah Taala. Pakon keu hana akan teuka? Kareuna adalah wujud yoh gohlom kira-kira troh hana, wujud nyan kon kareuna ka gadôh hana. Meunyoe meunan, bak ujong geukheun adalah adam, bak keudua geukheun turuwul adam, kareuna adalah bak Allah Taala sifeuet hana-hana. Meungingat bak Allah Taala sifeuet hana-hana, maka keumudian akan Allah Taala akan han teuka hana. Apabila Allah Taala hana sifeuet hana na, meunyoe meunan na Allah Taala kon kareuna kira-kira jih na harapan gadôh hana, pakon na harapan gadôh hana? Kareuna akan troh turuwul adam. Inilah makna yang dinyatakan lé Teungku, wahiyal adamu dan wal hudusu, dan adalah turuwul adam. Makna hudus dengan singkat kata geutanyoe kheun baharu, makna baharu hana abadi pada saboh teumpat, makna baharu hana abadi pada saboh zameun, makna baru hana abadi pada saboh keulakuan. Sama dengan sesuatu nyang hana abadi bak saboh zameun, bunoe di teumpat satu teumpat, jinoe keu bak teumpat nyoe, maka geutanyoe adalah itu baharu. Lalu keumudian hana abadi pada saboh zameun, bunoe dari beungoh sampai jeuem enohat ka meutuka, maka sama dengan hana abadi juga bak saboh zameun. Hana abadi bak saboh keulakuan, bunoe geutanyoe yoh gohlom tatamong dalam berdiri, tapi watée ka tatamong ka taduek, sama dengan keulakuan duek ngon keulakuan dong berbeda. Meunyoe meunan, duek dan dong itu baharu. Pakon? Kareuna jih hudusun. Keusimpulan nyang bahwa bak Allah Taala adalah hanjeuet na zameun, bak Allah Taala hanjeuet na teumpat, dan bak Allah Taala hanjeuet na model. Nyoe nan tanyong bak Allah Taala hana teumpat, bak Allah Taala hana zameun, bak Allah Taala hana keulakuan. Meunyoe nyoe bak Allah Taala hana, tatanyong pat teumpat Tuhan, sama dengan di nyoe kon tatanyong ateueh barang nyang hak tanyong. Pakri cit tanyong adalah bak barang nyang hana. Teutapi juga tatanyong kira-kira jih pajan salah tanyong, kareuna bak Allah hana meuikat zameun. Juga salah tanyong kiban, salah tanyong karena bak Allah Taala hana meuikat deungon kaifiat. Kalau demikian, meunyoe teugambar dalam ingatan teuh Allah baroe wana, sama dengan ka taikat zameun bak Allah Taala, ka tapeusabet barang nyang hana bak Tuhan. Teuikat dalam ingatan teuh Allah hinoe neupiôh, sama dengan ka tapeuikat teumpat ngon Allah Taala, ka tapeuikat barang nyang hana bak Allah Taala nyang na. Tapeuikat lagée nyoe Tuhan, keusimpulan ban lhée macam nyan tapeuikat na bak Tuhan, ka tapeuikat barang mustahil nyang na bak Allah Taala. Sama dengan hana beda lagée ka tapeuikat Adam na bak Tuhan niko. Meunyoe meunan harus keuhati-hati, bék na teuguris dalam ingatan Allah hana. Pakon? Karena sifeuet nyan hana bak Tuhan. Bék teuguris dalam ingatan Allah leumoh, karena leumoh hana bak Tuhan. Bék teuguris Allah Taala lagée nyoe, karena lagée hana bak Allah Taala. Dan bék teuingat lam até teuh Allah hinoe, karena hinoe hana bak Allah Taala. Ka telepon ke? Meunyoe teuguréh pakri, hinoe, jinoe, lagée nyoe, nyan ka tapeugét gurisan dalam dada teuh adalah paleng han itu ragu. Tapi meunyoe ka tapasti adalah jinoe, hinoe, lagée nyoe, nyan kon lé kira-kira jih ragu pakri takok barang nyang mustahil bak Tuhan. Bandua-dua barang nyan adalah rot keu ujong reuloh iman. Yakin barang nyang hana bak Allah Taala reuloh iman, ragu Allah Taala ék nyoe meunoe ngon kon reuloh iman. Pakri cit nyang bék rusak keuimanan, yakin Allah Taala na, dan yakin pula adalah bak Allah Taala hana kaifiat, yakin pula bak Allah Taala hana kira-kira zameun, dan yakin pula bak Allah Taala adalah hana teumpat. Meunyoe tayakin Allah Taala na zameun, salah. Tayakin Allah Taala na teumpat, salah. Tayakin Allah Taala na model, salah. Ragu sang-sang na teumpat, sang-sang na potongan, sang-sang na, juga salah. Pakon? Karena bak Allah Taala hana meucéh kira-kira Allah dua hari salah. Ragu teupeue sidroe peue dua, nyan salah. Muphom? Ha, nyoe deungon alam laju harôh hati-hati bacut niko. I'lam annahu rattaba hadhil 20. I'lam annahu rattaba hadhil 20 al-mustahilah ala hasabi tartibil 20 al-wajibah. I'lam annahu rattaba hadhil 20 al-mustahilah ala hasabi tartibil 20 al-wajibah. Deungon masôk di dalam pembahasan pada uroe nyoe, neubri thèe lé Teungku dan geutanyoe harôh maklum beutôi-beutôi. Artinya, harôh geutanyoe taposisikan diri troh bak tingkat ilmu, bék na tingkat lé jahil, bék na lé tingkat ragu, bék na lé tingkat waham, bék lé na lé tingkat zan. Peue cit annahu rattaba. Bahwasanya pengarang atau Teungku sebagai penulis kitab, rattaba hadhil 20, dia adalah akan melakukan urutan. Akan melakukan urutan lé Teungku akan 20 nyoe nyang mustahil, di ateueh meunurot urutan nyang ka 20 boh nyang wajéb. Artinya, wujud, qidam, baqa, mukhalafah, mutakallim, 20. Selesai penjelasan wujud, barulah bicara adalah qidam. Selesai bicara qidam, barulah bicara alasan adalah baqa. Nyoe adalah di dalam tartib zikri. Tulésan meunan meuatô, penjelasan jih meunan meuatô. Apabila lagée nyoe meuatô tulésan barang nyang na bak Allah 1, 2 sampai 20, watée selesai 19 baru bicara 20, demikian pula adalah penjelasan barang nyang hana bak Allah. Mana barang nyang hana bak Allah? Nyang pertama neupeugét barang nyang mustahil peue atra. Barang nyang mustahil nyang pertama bak Allah, itulah barang nyang meulawan deungon nyang pertama wajéb bak Tuhan. Nyang meunan adam lawan wujud. Dan nyang keudua adalah nyang menyangkut sesudah pertama adam lawan wujud, dan kemudian nyang keudua adalah hudus lawan qidam. Kemudian turul adam adalah lawan baqa. Kalau demikian, adalah bak pertama nyatakan 1, 2, 3 sampai 20, watée neupeugét adalah penjelasan nyang mustahil juga neuikot lé Teungku di ateueh peue atra nyang na bak wajéb. Inilah makna rattabal 20 yang mustahilah ala 20 nyang wajibah. Kalau demikian, fa dzakara ma yunafi sifatal ula, summa ma yunafi tsaniyah, wa hakadza ala dzalika tartib ila akhiriha. Fa dzakara ma yunafi as-sifah al-ula, summa ma yunafi as-tsaniyah, wa hakadza ala dzalika tartibi ila akhiriha. Kalau memang lagée nyan cara bak neupeugét susunan kitab lé Teungku, maka nyang pertama menyebut ia pengarang akan peuneuseubut ma akan saboh sifeuet nyang jimeulawan lé sifeuet nyoe akan sifeuet nyang pertama. Toh sifeuet nyang pertama nyang bak wajéb, yaitu wujud. Nyoe nan watée neupeugét nyang phon disinoe Adam, beuyakin teuh Adam nyoe keu lawan peue, bék tapike Adam nyoe keu lawan qidam. Peue lom nyang tapike Adam nyoe keu lawan wahdaniyah, atau Adam nyoe keu lawan mutakallim. Teutapi pakri cit meunyoe nan Adam nyang neupeugét lé Teungku disinoe lhée boh neuseubut, tidak, apa nan Adam, hudus dan turun Adam, adalah lé Teungku nyoe adalah neuseubut barang nyang hana, nyang meulawan deungon sifeuet phon, yaitu wujud. Geuntée inoe Adam. Lheueh neupeugét nyan, ma yunafi tsaniyah, nyang meulawan deungon sifeuet nyang keudua, yaitu qidam. Wa hakadza ala dzalika tartib hingga akhiriha. Seterusnya, pada 20 penjelasan mustahil itu mutakalliman. Apabila 20 nyang mustahil nyoe lawan adalah mutakalliman, maka yang pertama daripada 20 yaitu Adam lawan wujudah. Kesimpulan, nyoe adalah sistem neupeugét lé Teungku cara 20 nyang wajéb, neupeugét lawan jih 20 nyang mustahil, neupeuhabéh lé Teungku satu-satu. Satu bak wajéb lawan satu bak mustahil. Dua bak wajéb, itulah lawan nyang keudua bak mustahil. Kemudian apabila lagée nyoe sampai troh keu sineulheueh, meunyoe nan teunicok kesimpulan ateueh penjelasan, fal adamu naqidus sifatil ula. Fal adam naqidus sifatil ula, wa hiyal wujudu, wal hudusu naqidus sifatis tsaniyah, wa hiyal qidam, wa turuwul adam, wa yusammal fana, huwa naqidus sifatis salisah, wa hiyal baqa. Kalau demikian lagée nyan sistem dan lagée nyan memang cara nyang dilakukan lé Teungku, maka meuteumeulah kesimpulan nyang bahwa, peue meuteumeu kesimpulan? Meunyoe meunan, Adam nyang neupeugét disinoe, fal adamu. Adam nyang na dalam matan, peue makna nyang na dalam matan? Wa hiyal adamu. Meunyoe nan sifeuet Adam nyang neuseubut lé Teungku disinoe, yaitu naqidus sifatil ula, hiyal wujud. Dia adalah merupakan adalah naqid sifeuet nyang pertama, toh nyang wajéb wujud. Meunyoe nan adalah Adam, itu keu lawan wujud. Naqidun, yaitu saboh macam istilah dalam kitab, dan na kheun macam teuk diddun, saboh macam istilah jih. Cuma adalah geutanyoe biasa, diddun juga lawan, naqidun juga lawan. Tetapi dalam istilah kitab, laén diddun, laén naqidun. Disinoe nyang nyatakan lé Teungku Pakri, Adam nyoe kon diddul wujud, tetapi Adam nyoe neupeugah lé Teungku, yaitu naqidul wujud. Meunyoe meunan qidam, meunan Adam, dan nyang keudua hudus, nyang keulhée adalah turuwul Adam, bak ujong jih mandum, nyoe ban 20 nyoe adalah naqid 20 boh nyang peurtama. Makna naqid 20 boh nyang peurtama, teuntée taneuk pike lé geutanyoe, toh diddun, toh naqidun. Meunyoe diddun adalah dia satu macam makna, meunyoe naqidun dia semacam makna. Artinya, putéh itam, nyan sama macam. Putéh kon putéh, itu laén macam nangko. Putéh, putéh, itam, satu-satu lawan. Putéh kon putéh sama dengan satu ramé lawan nangko. Meunyoe meunan adalah na lawan hana. Dan kemudian teuga adalah lawan lapée. Kemudian adalah teuga kon teuga. Kon teuga, itu nyang toh jih, dan lawan lapée nyang toh jih. Meunyoe meunan, dalam wujud sampai mutakallim adalah Adam sampai terakhir, nyoe neuneuk peugah penjelasan lé Teungku, kon penjelasan jih adalah diddun, tetapi lé Teungku nyatakan adalah sifat jih, yaitu sifat jih naqidun. Meunyoe meunan, wujud nyang na bak peurtama dan jinoe Adam nyang na jinoe, nyoe adalah Adam nyoe, rhot ku nyoe bakri, naqid daripada wujud. Pakon keu meunan? Karena meunyoe kira-kira naqid wujud, itu la wujud. Na lawan jih hana nangko. Teuga lawan jih lapée. Carông lawan jih bodoh. Ya, itu kira-kira nyang neuk peugah. Peue atra nyang hana bak Allah Taala, nyang hana bak Allah Taala hana. Peue atra lom nyang hana bak Allah Taala, nyang hana bak Allah Taala dudoe na. Peue atra nyang hana bak Allah Taala lom, nyang hana bak Allah Taala lom adalah itu na bodoh, na meunan na bodoh. Nyoe na keuseumua jih adalah nyatakan jih teuga na bak Tuhan, lapée hana. Teuga na lapée hana sama dengan jih dua boh sifeuet nyoe kon meutuka-tuka. Taulang keumbali. Meunyoe teuga na lapée hana lé, nyoe salah. Nyang beutôi pakri cit, teuga na lapée hana. Meunyoe teuga na lapée hana sama dengan teuga bak Allah Taala kadim. Meunyoe teuga nan kareuna hana lé lapée, teuga nyang na bak Allah Taala baru nangko. Muphom baru nangko? Pajan teuga? Oh puléh sakét. Sama dengan pajan troh teuga, poh 10 puléh. Nyang keu poh 10, ilikot poh 10. Hana teuga. Maka kareuna nyang keuh hanjeuet meunan nangko. Na Tuhan kareuna hana-hana. Meunyoe na Tuhan kareuna ka gadôh hana, sama dengan payah takidai lé, padum na treb iduek hana bak Tuhan. Oh ka gadôh hana nyan baru troh na. Meunyoe nan adalah wujud Allah ka lé kadim. Ha, inilah yang dipeugah lé Teungku di dalam penjelasan licin-licin bacut di dalam bahasa. Kemudian apabila nyan wujud nyan adalah jeuet keu naqid bagi qidam, dan yaitu wujud dan hudus itu naqid pula sifat yang kedua, yaitu sifat bakri. Meunyoe hudus naqid sifat yang kedua, karena sifat yang kedua itu adalah qidam. Dan nyang keulhèe tuluwul adam, geuboh nan akan fana, naqid sifat nyang keulhèe. Toh sifat nyang keulhèe baqa. Nyoe adalah makna nyang ka neusirat lé Teungku, neupeugét penjelasan lawan 20 nyoe, kon neukheun diddun, tetapi neukheun naqidun. Dan yang terakhir dan yang berikut jih adalah istihalah adam alaihi. Istihalah adam alaihi ta'ala tastalzimu istihalah sifataini. Wa istihalatul adami alaihi ta'ala tastalzimu istihalatas sifatainil akhirataini alaihi jalla wa azza, wa huma al-hudusu wa tuluwul adami. Ulang. Wa istihalatul adami alaihi ta'ala tastalzimu istihalah as-sifataini al-akhirataini alaihi jalla wa azza, wa huma al-hudusu wa tuluwul adami. Dan kata-kata yang menunjukkan kepada istihalah adam ateuehnya Allah. Bak Allah Ta'ala mustahil na adam. Kalimat adalah mustahil adam bak Allah Ta'ala sama dengan bak Allah Ta'ala nyang na wujud. Meunyoe adam hana bak Allah Ta'ala, bak Allah Ta'ala nyang na wujud. Apabila ka takheun lé geutanyoe bak Allah Ta'ala na wujud sama dengan sabe-sabe wujud. Meunyoe ka sabe-sabe wujud, maka deungon sendirinya nyang bahwa peue atra ka mustahil, dua macam teuh adam hana payah peugah lé mustahil nangko. Meunyoe ka tapeugah bak Allah Ta'ala mustahil adam, hana sifeuet hana bak Tuhan. Meunyoe hana sifeuet hana bak Tuhan, teuntèe bak Tuhan sabe-sabe na sifeuet na. Meunyoe sabe-sabe bak Tuhan na sifeuet na, maka deungon sendiri jih peue atra nyang ka mustahil lom, mustahil baru dan mustahil troh lom balek adam nangko. Na tempo nangko. Bak Allah hana sifeuet adam. Meunyoe hana sifeuet adam sama dengan hana soe duek yue gohlom na nangko. Meunyoe hana sifeuet adam, hana troh teuh lé hana nangko. Meunyoe nan takheun Allah adalah mustahil adam, teupahamlah lé geutanyoe nyang bahwa Allah Ta'ala wajéb wujud. Sabe-sabe na, sabe-sabe na, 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 sabe-sabe. Apabila sabe-sabe na, uroe nyoe na, surot baroe na, surot ubé dan surot likot, meurumpok deungon na. Meunyoe meunan, sifeuet nyoe nyang kira-kira sabe-sabe na, maka deungon sendiri jih hudus bak Allah hana hanjeuet teurimong na. Peue makna hudus? Na jiduek hana siat, ah lheueh nyan barô meurumpok deungon na. Meunyoe na jiduek siat hana, lheueh nyan barô meurumpok na, sama deungon bak watée jiduek hana siat, bak watée nyan Allah hana. Meunyoe bak watée nyan siat Allah hana sifeuet, sifeuet deungon hana, maka na Allah Taala kon wajéb. Pajan pakon cit na, teungoh na, yoh gohlom troh na, na iduek sifeuet hana, sama deungon kon wajéb. Nyang keudua, apabila Adam bak Allah Taala hana, maka mustahil pula bak Allah Taala, yaitu sifeuet kira-kira turun Adam. Pakon keu jih hana mungken troh ureuëng, hana ureuëng peue troh nangko. Nyoe hana troh lé ureuëng laén nangko. Hana payah teukeudi hana troh lé ureuëng laén, kareuna ubena ureuëng bak nanggroe nyan hana ureuëng nangko. Hana mungken troh Adam bak Allah Taala, kareuna sifeuet Adam hana bak Tuhan nangko. Seudangkan bak geutanyoe adalah na geutanyoe dikarenakan kareuna hana lé sifeuet Adam. Meunyoe lahé thon 2020, 2019 hana. Lahé thon 2000 sama deungon 2001 hana. Apabila barô lahé thon 2000 sama deungon 2199 hana. Apabila nyoe ka hana, itamong 2000 lahé. Apabila hana nyoe ka iminah, kon dalam artian hana. Bila jih jiminah siat, bak saboh saát akai balek. Pajan ibalek? Kareuna ibalek kon keudroe jih neupeuteuntée lé Allah Taala neupeubalek, teugantung pajan iradah Allah neupeubalek. Meunyoe meunan, bak barang nyang na jiduek Adam, jiduek hana yoh gohlom na, beuyakin teuh bak barang nyan akan troh lom balek lagée na, lagée asai. Sidroe geutanyoe beurangkat, teungku nyoe buet-buet nyoe beurangkat daripada teumpat peundidikan, jak tamong bak dayah. Yoh beurangkat hana jeuet iéleumé sapeue, watée troh keunoe ka carông. Beuyakin iéleumé nyang ka jeuet nyoe iwoe basot. Iphon iwoe basot nangko? Lagée yoh phon bangai, watée dudoe bangai lom nangko. Adakala di ujong abéh umu geutanyoe meuninggai, adakala di teungoh-teungoh nyoe sakét, peue-peue nyang tatanyong hanjeuet lé nangko. Yoh ubit adalah posisi leumoh, lheueh nyan ka teuga, beuyakin meunyoe seukira panyang umu teubi Tuhan treb, teuka leumoh lom nangko. Quran bicara, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Meunyoe ka neubi umu lé Allah Taala sampoe 90, 100, nunakkishu. Yoh ubit payah eunge, watée ka umu 100 payah eunge nangko. Yoh umu payah ubit, payah bri bu leumiek, watée ka umu 100 payah bu leumiek nangko. Yoh ubit payah geusembok lé ureuëng chik, watée ka umu 100 payah gob cewok tu. Itulah nunakkishu fil khalqi nangko. Man pakon keu jeuet meunan? Kareuna adalah ubit rayeuk nyang ka na wab gadôh ubit. Meunyoe meunan, rayeuk nyang ka na nyoe bisa jadi iwoe lom balek ubit, pakon iwoe, kareuna na ureuëng na leumoh. Tapi bak Allah Taala sifeuet Adam hana, kon hai woe Adam bak Allah Taala, hana soe woe nangko. Inilah wajéb tayakin meunyoe meunan, ôt jinoe Allah teuga, u likot sabe teuga. Uroe nyoe Allah teuga, ukeue barangkajan teuga. Uroe nyoe Allah dalam posisi adalah hayah, u likot teutap si hayah. Uroe nyoe Allah Taala posisi udeb, barangkajan pun hana troh mamat bak Allah Taala. Meunyoe meunan, inilah nyang wajéb tayakini dan wajéb taimani, meunyoe wajéb bak Allah Taala, yaitu wujud ka na, maka deungon seundiri jih qidam dan baqa adak hana neupeugah lé teungku ka jeuet. Oh, takali-kali watée ujong lagée nyoe, geutanyoe tameurunoe dalam akidah 20 nyoe sibagai rumus. Watée ka peurunoe wujud, qidam, baqa, mutakallim. Keumudian takaji bacut teuk wujud nyang na bak Allah Taala, wujud pakri. Allah Taala adalah wujud 1, 2, 3 sampai 20. Deungon urut nyang ka geuatô 1, 2 sampai 20, terpahamlah wujud Allah Taala kon wujud jaéh. Terpaham pula wujud Allah Taala wujud wajéb. Meunyoe wujud wajéb pakri sama deungon hanjeuet na hana wujud. Meunyoe hanjeuet hana wujud, wujud sabe, hana iduek adalah kira-kira jih, kira-kira sifeuet hudus di likot. Meunyoe wujud nyan wujud wajéb, hanjeuet troh Adam bak ujong. Watée ka takheun, Allah wajibil wujud, na payah peugah qidam, na payah peugah lé. Allah wajibil wujud, na payah baqa, hana payah lé nangko. Allah wajibil wujud, na payah peugah mukhalafatuhu, hana payah peugah lé nangko. Wajibil wujud, na payah peugah lom deungon kareuna na wahdaniyah, hana payah peugah lé nangko. Kareuna meunyoe wajibil wujud sama deungon hana pencipta. Meunyoe wajibil wujud sama deungon hana daripada bahan pencipta, sudah wahdaniyah. Keumudian apabila lagée arti nyoe lagée nyan na teuh payah gadôh hana, di Allah Taala na kon kareuna ka gadôh hana, sudah mukhalafatuhu lil hawadith. Meunyoe nan qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyah, meunyoe ka ta'iktihayati makna wujud, wajibil wujud, adak hana peugah lé pih. Hana peue-peue nangku. Hana payah peugah pakri, hana peue-peue nangku. Bak soe hana payah peugah, hana peue-peue. Ka lheueh iktihayati. Tapi meunyoe memang geutanyoe nyang gohlom iktihayati makna wujud, meunyoe nan geutuléh teuk qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyah, keupeue tuléh? Untuk mempertempatkan wujud nyang na kiban. Wujud nyan kiban. Singkat dah tacok singkat kata, wujud Allah qidam. Wujud Allah baqa. Wujud Allah mukhalafatuhu. Wujud Allah qiyamuhu. Wujud Allah wahdaniyah. Ka leungkap ban peuet boh sifeuet keumudian daripada wujud ban limong boh nyoe, nyoe nan wujud nyang ka na bak geutanyoe, nyoe kheueh meunoe taidikeue lam kitab Masaila ala ma huwa bih. Mengaku na karena na sesuai bagaimana na. Tingkat wajéb jeuet, wajéb jeuet. Meunyoe gohlom jeuet tingkat nyan, ka jeuet piôh gohlom. Pakon? Tingkat nyan jeuet, geutanyoe gohlom geukheun makrifah. Sabab awwaluddin ma'rifatullah, nyan wajéb manusia teupeue. Nyang teuh makrifah, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi. Kita meyakini Allah Taala itu ada karena ada. Bagaimana kita yakini ada nyang ada bak Allah sebagaimana ada nyang ada bak Allah. Kiban na nyang na bak Tuhan, na nyang na bak Tuhan kon kareuna ka gadôh na. Na nyang na bak Tuhan kon kareuna dang-dang troh hana. Na nyang na bak Tuhan kon kareuna na soe peuna dan ribahan peue na. Na nyang na bak Allah Taala kon kareuna na susunan di dalam. Na nyang na bak Allah Taala kon kareuna kiban model Allah Taala na. Apabila ka gadôh atra-atra nyan mandum, nyoe nan tinggai keusimpulan, na, na kiban, hana tanyong. Na, na pat, hana tanyong. Na, na pajan, hana tanyong nangko. Nyoe nan inilah nyang meurumpok lam kitab meujan-jan, apabila gata hana tatukri kiban in Allah nyang ka mukhalafah deungon alam, hana teupeue lé di gata kiban hakikat Allah nyang ka mukhalafah deungon alam, itulah kamu telah mengerti. Meunyoe meunan, di tingkat setinggi-tinggi tingkat geutanyoe mengetahui Allah Taala, kon tatukri kiban. Kiban cit setinggi-tinggi makrifah ureuëng ka geutukri hana meubiôk pih tanda adalah ciri-ciri keusamaan. Ciri-ciri keusamaan meubiôk hana lé bak Allah Taala, nyoe ka meutukri nyan ban hakikat Allah. Kiban hakikat wujud Allah nyang wajéb dikeue, hana ciri-ciri nyang meubiôk sama ngon alam. Meunyoe meunan Allah nyang hana sama lé deungon alam kiban, nyoe hana lé. Nyang maklum adalah droeneuh Allah Taala. Meunyoe na dalam prinsip dan menyatakan dalam itikeuet nyang bahwa ubena tanda-tanda jih nyang menyangkut deungon sifeuet Allah dan mustahil wajéb, ilôn ka abéh lôn turi, sehingga ilôn lôn tukri hakikat Allah. Sulet teungku. Sulet teungku. Adak geupeugah geutukri that sulet teungku. Peue teuma nyang geuturi, kon geuturi hakikat Allah nyang ka kiban droeneuh nyang hana sa ngon alam. Peue cit geuturi? Geuturi bibit adalah nyang teuh Allah Taala nyang hana sa meubiôk ngon alam. Itu makna. Meunyoe ubé keuteun hana ciri sa ngon Allah Taala, itulah Allah Taala. Kiban Allah nyang hana sa ngon alam, nyoe meunyoe geutukri lé sidroe ureuëng, nyoe tanda salah. Kemudian apabila tanyoe ka na sifeuet bak Allah Taala, ka sifeuet adalah adam ka musti, maka deungon sendiri jih, bila dua boh sifeuet nyoe ka salah, maka kemudian dua boh teuk, yaitu adalah hudus dan turul adam juga hana mungkin na lé bak Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Li'annal adama idza kana mustahilan fi haqqihi ta'ala, karena sifeuet adam apabila memang ka sifeuet nyan han tem na bak Allah Taala. Meunyoe sifeuet adam bak Allah Taala hana, teuntée lam yutasawwar la sabiqan wala lahiqa, li'annal adama idza kana mustahilan fi haqqihi ta'ala lam yutasawwar la sabiqan wala lahiqan. Pakon keu jeuet meunyoe adam bak Allah Taala ka hana, lalu hudus dan turul adam juga mau tidak mau hana, karena bahwasanya adam, apabila kana sifeuet adam nyan adalah mustahil bak Tuhan. Meunyoe ka tayakini lé geutanyoe adam bak Allah Taala hana, maka hana mungkin tapeugét gambaran, hana mungkin tapeugét ingatan kiban beuntuk jih, kiban beuntuk hana nyan nyang sabiqan, hana mungkin kiban beuntuk adam nyan nyang lahiqan. Apabila sifeuet hana, hana. Bak Allah hana sifeuet hana. Meunyoe meunan lé geutanyoe taneuk peugét kiban sifeuet hana nyang hana bak Tuhan. Nyoe hana mungken tatasawur. Sifeuet bak Allah, sifeuet hana, hana. Lalu taneuk ingatan geutanyoe kiban sifeuet hana nyang hana bak Allah Taala, sifeuet hana nyang hana yoh gohlom kiban. Sifeuet hana nyang hana anteh lheueh wujud kiban. Hana mungken nangko. Maka keu hana mungken tapeugét tagambar hana, karena adalah hana mungken tatasawur barang nyang hana nangko. Tapi barang nyang na, tatasawur. Kiban na meuseujid nyoe, tatasawur. Meunoe, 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 meunoe pedoman dasar. Kiban hana hinoe meuseujid awai, tatasawur. Lagée nyoe teumpat dan lagée nyoe kosong di hana peuna. Kiban hana anteh teungoh na meuseujid, anteh teungoh meuseujid. Nyoe ban sama dengan hana sebelum bak lampôh meuseujid, tagama, hana kemudian, tagama nangko. Muphom gama nangko? Nyoe teungoh gama kiban hana meuseujid hinoe jih, tagama nangko. Kawan nyang kira-kira jih meuteumé kiban tanoh kosong awai nangko. Hana meuseujid di jih bernyoe. Lagée nyoe model. Maka lé ureuëng nyoe ék geugambar kiban hana meuseujid bak teumpat nyoe. Pakon ék geugambar kiban hana meuseujid? Karena na iduek hana nangko. Kemudian teutalhah meuseujid, kiban geugama hana lé meuseujid, ék geugama. Pakon? Karena geuteumé nyang bahwa yoh na meuseujid meunoe, anteh ka abéh hana lé, ka lagée laén lom nangko. Nah, pulang. Kiban hana yoh gohlom seunang sidroe ureuëng, ék tagama, karena meukri beuntuk seunang, hana seunang. Kiban susah anteh lheueh na seunang juga ék tagama. Meunyoe meunan, taneuk gama kiban hana bak Allah Taala, hana nyang ka beuleu kiban, dan taneuk gama kiban nyang hana ba'du, han ék gama, pakon? Karena hana-hana nangko. Ya, itu makna jih. Karena bak Allah Taala hana iduek Adam. Meunyoe meunan, yoh gohlom na Tuhan nyoe ban. Alèh nyan kira-kira jih bak ujong na Tuhan teungoh nyoe ban, nyan hana peue gama, han ék. Pakon keu jeuet nyang han ék tagama lé geutanyoe kiban? Karena sifeuet nyan hana. Ha, ulang, inilah makna nyang neukheun lé Teungku, yaitu hana mungken tatasawur pada jih pakon, dikarenakan karena apabila tayakini dengan dua macam nyan, apabila qidam ka wajéb na bak Allah Taala, dan demikian pula han ék tatasawur adam nyang sabiqan, dan han ék tatasawur adam dan lahiqa. Wa bihadza tu'rafu anna wujubal wujudi lahu jalla wa azza yastalzimu wujubal qidam wal baqa tabaraka wa ta'ala. Dengan ulasan dan penjelasan nyang kana dapat geutanyoe mengambil kesimpulan, anna wujubal wujud, bahwasanya wajib wujud bagi Allah. Ya, kalimat wajib niku. Kon hanya sekadar wujud. Bahwasanya wajibil wujud bagi Allah Taala Jalla wa Azza, meunyoe ka takheun Allah wajibil wujud, yastalzimu, mau tidak mau bak Allah Taala wujud qidam. Dan juga han item glah ngon Allah Taala wujud baqa. Meunyoe Allah wajib wujud, wajib wujud. Qidam na payah peugah, hana payah peugah lé. Allah wajib wujud, wajib wujud. Baqa ék na bak Tuhan, hana payah tanyong lé. Pakon keu meunan? Karena adalah makna qidam dan makna baqa, lagée nyang ka lheueh na penjelasan bunoe, yaitu na jiduek adam qablu dan na jiduek adam nyang lahiqu. Sedangkan adam bak Allah Taala hana, maka dengan sendirinya han ék tatasawur kira-kira kiban adam qablu dan kiban adam ba'du. Tabaraka wa ta'ala. Meunyoe nan fa atful qidami wal baqa'i huna laka alal wujudi. Fa atful qidami wal baqa'i huna laka alal wujudi min atfil khas alal am, au al lazim alal malzum, ka atfil hudusi wa turuwil adami alal adam huna. Fa atful adami wal baqa'i huna. Peue hunaka, peue huna laka niko? Ya? Sang nempah huna kah? Hunaka kan? Bék huna laka. Na nyang hana lam niko? Hana lam na? Kon nyang na lam rab takheun mandum, nyang hana lam. Tapi nyang sang-sang jih meurok ukeue hunaka niko. Nya. Nyoe nan fa atful qidami, geuataf tulisan al-qidamu wal baqa'u, pat hunaka, idéh likot. Ho geuataf adamu dan kira-kira jih dengan kira-kira, ya, itu yang pertama, Neuataf lé teungku dalam tulisan sifeut qidamu wal baqa'u hi di likot, ho geuataf alal wujudi. Ya, pat geuataf alal wujudi, wahiyal adamu wal ikat keupada jih barang nyang ka na di likot, nyan ataf nyang meunyangkot deungon peue atra geuataf, geuataf baqa'u, geuataf qidamu, alal wujudi, nyan teumasok daripada ataf khas ateueh am. Kiban ataf khas ateueh am nyan? Kalimat wujud wajibil wujud. Sedangkan adalah sesudah menyatakan wujud qidam, kan qidam adalah sama dengan di jih khusus saboh sagai nangko. Khusus makna qidam hana awai. Muphom hana awai nangko? Meunyoe qidam hana awai, sifeut adam qabla wujud hana bak Allah. Sifeut adam bak ujong wujud hana peugah nangko. Meunyoe Allah wajibil wujud, sama dengan meunyoe Allah wajibil wujud, bak Tuhan wajib wujud, hana adam qablu, hana adam halu, hana adam ba'du. Watée geuataf nyang keudua, teuh lé wajib bak Allah Taala kira-kira bakri, qidam. Geuataf qidam keupada wujud, ini teumasok ataf khas ateueh am. Kiban ko, muphom ko kan? Muphom, kiban ko. Nyang hana muphom kutanyong ko. Wajibil wujud, Allah wajib na, hana meusiat pih zameun nyang na iduek hana. Na, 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 na. Nyoe nan bak Allah Taala hanjeuet na hana. Alheuh nyan geupeugét teuh qidam, watée trok bak qidam geupeugah bak Allah Taala hanjeuet na hana, tapi hana sebelum sagai nyan hanjeuet na. Hana di teungoh-teungoh dan hana bak ujong hana geupeugah nangko. Watée troh bak baqa nyang geupeugah hana bak ujong, hana awai hana geupeugah. Nyoe nan, watée lheueh wujudu wajibil wujud ngon ataf qidam baqa teumasok ataf khas ateueh am nangko. Nyoe bandum ureuëng nyang lam lasah nyoe teungku mabak bak khauri. Meunan cit teungku imum, nyang hana payah tanyong nangko. Teungku imum pih ureuëng po meulasah nyoe nangko. Jadi geuseubut afrad, geuseubut khas bak am, boleh-boleh mantong nangko. Ha. Tapi balek, ya, awai teuseubut khas, hana nangko seubut am, itu laén masalah nangko. Jadi nyang biasa adalah geuseubut khas watée lheueh seubut am. Nyan mubalaghah bak kata-kata nangko sebagai penghargaan. Jadi kemudian geuataf daripada sifeut, yaitu al-qidamu dan geuataf wal baqa'u hunaka, hideh likot alal wujud, nyoe teumasok daripada ataf khas ateueh am, atau geuataf lazim ateueh malzum. Apabila ka wajib wujud, maka hanjeuet na adam. Toh perbandingan jih lagée ngon ataf hudus dan turuwul adam alal qidam huna. Meunyoe bak wajib ideh wujud, qidam, baqa. Di sinoe juga demikian, yaitu adalah adam dan hudus dan turuwul adam. Hideh bak phon adalah bak peugah wajib. Hinoe bak nyang keudua bak peugah mustahil teuma. Meunyoe meunan, kareuna hideh na neuatô satu, dua, tiga, padahai ngon satu mantong ka cukôp, hinoe pih teungku hana peugah mantong mustahil bak Allah Taala adam. Hana neuiem, hana neupeugah lé turuwul adam dan hudus. Pakon keu jeuet hana neuiem? Kareuna hideh memang sangkira hana neupeugah pih jeuet, tapi ka neupeugah untuk leubeh jeulaih, di sinoe pih teuh neupeugah adalah mustahil bak Allah Taala adam, dan neupeugah sigoe teuk dan mustahil hudus. Neupeugah sigoe teuk mustahil turuwul adam. Nyan peugah dua peue nyoe di sinoe, adak hana neupeugah pih jeuet apabila ka tamaklumi peue makna adam dan ka tamaklumi nyang bahwa peue makna wujud. Wujud nyang na bak Allah wajéb, adam nyang na bak Allah mustahil. Meunyoe adam nyang na bak Allah Taala mustahil, adam toh nyang hana? Adam qablu, adam halu, dan adam ba'du. Maka peue jeuet geupeugah? Ya. Inilah yang kira-kira penjelasan yang dalam tulisan Teungku. Kemudian, wa innama lam yaktafi bil ula fil maudhi'aini li'annal maqsuda dzikri sifat, li'annal maqsuda dzikru sifatil wajibah wal mustahilah ala tafsil, li'annahu law istaghna fiha bil ammi anil khassi wa bil malzumi anil lazimi lakana dzalika zari'ah ila jahli katsirin minha. Wa innama lam yaktafi bil ula fil maudhi'aini. Pakon teuma hana peumada ngon saboh mantong? Allah adalah wajib wujud. Artinya hana peugah qidam baqa laju. Peugah pula laju keue. Demikian pula bak Allah Taala mustahil adam. Hana payah peugah mustahil lom hudus dan turun adam. Pakon han ngon sikrek mantong? Karena ngon sikrek pih cukup, hana payah peupanyang that bicara. Baik bak penjelasan wajib atau bak bicara penjelasan mustahil, hana peureulée peugét penjelasan nyang leubeh panyang, deungon sikrek kata-kata mantong ka cukup. Hanya saja tidak mencukupi dan tidak memadai lé Teungku deungon geuseubut sifeuet pertama bak bandua boh teumpat, bak peugah wajib dan peugah mustahil. Pakon? Li'annal maqsuda, karena maksud bak geupeugét ata nyoe adalah untuk menyebut sifat yang wajib dan sifat yang mustahilah ala tafsil. Neuneuk peugah lé Allah Taala, neuneuk peugah lé Teungku, toh-toh sifeuet nyang wajéb bak Tuhan seucara tafsil, seucara rinci satu demi satu. Toh-toh sifeuet nyang mustahil bak Allah Taala seucara rinci satu demi satu. Pakon teuma payah peugét seucara rincian, bék peugét seucara jumlah? Li'annahu law istaghna fiha bil 'am 'anil khas wa bil malzum 'anil lazim lakana dzalika zari'ah ila jahli katsirin minha. Karena bahwasanya kalaulah menyebut satu mantong sudah cukup, kedua, neuseubut wajéb wujud, hana payah peugah kira-kira nyang kedua jih qidam baqa, neuseubut adalah mustahil adam, hana payah peugah deungon hudus dan turun adam. Andai kata lagée nyoe neupeugét lé Teungku, hana neupeugét kon ka teuh tafsil, law istaghna fiha bil 'am 'anil khas, sangkira geupeumada mantong deungon kalimat nyang am, wujud wajéb, dan kemudian adalah adam mustahil, dan geupeumada deungon malzum daripada lazim karena jih dua boh, sungguh na la dzalika itu zari'ah ila jahli katsirin minha. Tatakot akan mengakibatkan kepada adalah lanjutan kepada kebanyakan ureuëng nyang, ureuëng jahé nyang geuteupeue, sang-sang padit, sifeuet Tuhan saboh sagai wujud. Jadi, kebanyakan daripada geutanyoe jahé, meunyoe na neupeugét nyoe lé Teungku, supaya bék na ujong, bék na reunditan keu geutanyoe jahé, terpaham ata nyoe adalah meunan sifeuet Allah. Teutapi, antai kaseb neupeurunoe lé Teungku keupada geutanyoe nyang bodoh, meuteumeulah keusimpulan bak sineulheueh. Meunyoe meunan, keusimpulan nyang na bak sineulheueh kon keupada geutanyoe awam, teutapi keusimpulan nyang sineulheueh adalah keupada ureuëng nyang ék cok keusimpulan. Ék tacok keusimpulan adalah antai lheueh taatô. Meunyoe taatô gohlom na keusimpulan, hana jeuet tacok nangko. Padit droe peringkat paleng rendah udeb lam manusia, satu, satu, satu. Nyang satu duek noe, nyang satu duek noe, nyang satu duek noe. Barô tacok keusimpulan. Nyoe nan nyoe tacok, karena nyoe peringkat paleng brat miskin. Tapi hana taurot antara satu sama satu secara miskin, maka tacok mantong. Bisa jadi tacok miskin, walaupun miskin gobnyan di miyueb gobnyan leupah that le ureuëng laén. Jadi meunyoe nan, neuneuk peugét lé Teungku nyang ék tamaklumi, sifeuet Allah seucara rinci wajéb teupeu. Keupeue teupeu seucara rinci, nyak meuteumé keusimpulan adalah seucara mujmal. Meunyoe meunan, neuatô lé Teungku nyang peurtama seucara rinci, dan nyang keudua antai dalam etikeuet seucara mujmal. Ulang nangko, teutuoh fiqah. Bak fiqah adalah salah saboh daripada bak seumayang beuna niet. Peue atra nyang niet, peue atra seumayang. Seumayang adalah aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa mukhtatamatun bitaslim bisyara'in makhsusah. Na rukun qauli, na rukun fi'li, na rukun qalbi. Itu seumayang. Ka muphom seumayang? Ka muphom, nyoe nyang kheun seumayang. Antai Allahu Akbar, lôn kasai buet, peue atra neukasai nangko? Lôn seumayang, sudah cukup. Allahu Akbar, lôn seumayang, lôn dong, lôn rukuk, lôn iktidal, lôn sujud, lôn saleuem. Dah habéh keunan nangko? Hana payah lé nangko. Meunyoe meunan panyang that Allahu nangko. Teutapi, teuka kheun ho neujak, neujak seumayang, beumuphom bak ureuëng. Neujak peubuet saboh buet nyang di dalam jih na rukun qauli, rukun fi'li nyang diawali hingga akhé. Nyan Allahu Akbar, lôn seumayang. Sudah cukup. Bék tapike, Allahu Akbar, lôn seumayang peureulée ho, hanjeuet, pakon, karena lôn seumayang nyan hana rukun qauli, hana tasawur jih. Tasawur seucara tafsili, teutapi dalam peulaksanaan geupadai deungon ijmali nangko. Dan lam fiqah nangko, ada dalam fiqah pakri, ada dalam tauhid keubiasaan cit nangko. Ada dalam tauhid lagée nyan cit. La ilaha, nyan toh nyang la. Nyan toh nyang hana. Nyoe, nyoe, nyoe nyang hana. Nyan toh nyang na, nyan toh teusebat nyoe. Nyan nan teutubat beuzikir, la ilaha illallah, dan geusimpul makna lé ulama-ulama peugawai, hana Tuhan melainkan. Agak itulah makna. Bék tapeureulée kitab hana jeuet keu makna la ilaha illallah, kana wat tabeuet mantek nyoe keu meunan surah nangko. Bék tajam nangko. Jarang that ureuëng peugah kitab awai nangko. Hai. Mai meurumpok lam kitab hana laén Tuhan melainkan Allah. Salah nangko nyang takheun. Bék nangko. Nyan nyang ka neupeugah lé simpul adalah makna ijmali di dalam amalan. Hana mungken ijmali dalam amalan meunyoe hana tateupeue adalah tafsili secara adalah ilmuwan. Nyoe nan secara ilmu wajéb teupeue tafsili, secara amal geupeumada dengan ijmali niko. Iban niko, idéh phon niko. Ha, nyan hati-hati niko. Allahu Akbar, lôn seumayang, cukup. Karena tanyoe ban takheun lôn seumayang ka muphom niko. Kon, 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 kon. Nyang nyoe toh. Saboh pekerjaan, peuphon dengan takbir, sineulheueh dengan saleuem, dan kemudian dengan syara'id makhsusah. Allahu Akbar. Jadi kadang-kadang singkat geutakbir lé ureuëng takbir, Allahu Akbar. Ka muphom niko, lôn seumayang peureulée lheueh. Apa ini? Mai tanyoe Allah panyang dong takamat teuk lôn seumayang Allah, lôn dong, lôn baca Fatihah, lôn i'tidal, lôn rukuk kira-kira pajoh 5 20 detik bar baru. Ateueh bak saleuem niko. Ha, nyak habéh nafah niko. Ha. Ha. Nyemban niko ya. Ha. Man pakon tatakot akan zariah jih, ujong-ujong tatakot kira-kira ureuëng jahé pih akan hana geutukri enteuk, li khafa'il lawazimi. Nyang peurtama, karena lé ureuëng jahé geutanyoe awam hana deuh ta-eu lawazim, antara lazim ngon malzum hana deuh. Padahai antée ka lazim ngon malzum, asai ka deuh nyoe hana payah nyang lé niko. Antée ka na kudrah hana teusöm lé kadirun niko. Antée ka na iradah hana teusöm lé muridun. Tapi memang keupeue cit neupeugah, neupeugah lé Teungku supaya nyak tateupeue bak dasar. Dan nyang keudua, wa usri idkhalil juz'iyat tahta kulliyat. Dan nyang keudua adalah karena sukar sekali untuk dapat ta-idkhal, tapeutamong kalimat juz'i di miyueb lafai kulli. Nyoe juga payah teupeue niko. Pakri cit nyang leubeh mudah adalah peunyatakan terus, terus, terus. Dan nyang keulhée karena khataril jahli fi hadzal ilmi adzim. Dan nyang keulhée, wa khatarul jahli fi hadzal ilmi adzimun. Kemudian adalah yang kedua, bahaya bodoh bak ilmu tauhid adzim. Beda dengan bahaya jahé bak ilmu fiqah. Kiban adzim, bahaya jahé bak ilmu fiqah paling-paling bateue seumayang. Geutanyoe ureuëng mukmin. Bahaya jahé bak ilmu tauhid adalah gadôh iman jeuet keu ureuëng nyang hana mukmin. Meunyoe meunan bahaya bak tauhid adzimun. Makna adzimun kon rayeuk desya. Tetapi bahaya jih adzim. Bahaya adzim sama dengan jih nuraka abadi. Tetapi adalah meunyoe bak salah bak furu', bahaya jih nuraka, tapi adalah bak nuraka nyan kira-kira jih kon muabbad. Tetapi nuraka nyang kira-kira terbatas. Nyoe nan tamong dalam nuraka dua macam niko. Saboh macam tamong nuraka karena desya muabbad, saboh macam tamong nuraka karena dosa kon muabbad niko. Nyoe nan bahasa Nabi, "Kulluhum finnar illa wahidah." Nyang kon satu tamong nuraka, bék tacok keusimpulan nyang kon satu kafé mandum niko. Nyoe jeuet niko. Pakri cit kulluhum finnar kheun Nabi, illa wahidatan, ban 72 nyang salah kon lagée ma ana alaihi wa ashabi tamong nuraka. Bisa jadi nyang ladôm kira-kira barang nyang salah nyan jeuet keu kafé, tamong nuraka muabbad. Bisa jadi kira-kira kulluhum finnar, barang nyang geupeugah nyan kon tamong nuraka muabbad, tetapi karena jih maksiet. Ha, meunyoe meunan, lé geutanyoe disinoe, karena bahaya bak menyangkut ilmu tauhid adalah leubeh raya bahaya, maka lé Teungku harôh neupeugét dengan secara jeuneh, tafsil, leubeh rinci. Meunyoe meunan, fayambaghi lil i'tina'i fihi, fayambaghil i'tina'u fihi bimazidil idahi ala qadaril imkani wal ihtiyatil balighi li tahliyatil qulubi bi yawaqitil iman, wa billahi subhanahu wa ta'ala at-taufiq, wa huwal hadi ila man yasha bi mahdhi fadlihi ila sawa'it tariq. Kemudian, fayambaghi al-i'tina'u fihi. Karena adalah bak ilmu nyoe leubeh adalah bahaya jih, khatar, leubeh rayeuk. Meunyoe meunan, seulayak jih. Nyoe makna yambaghi kon sunat niko. Wajéb. Maka musti bagi sidroe-droe manusia. Peue musti bak geutanyoe? Al-i'tina'u fihi. Beuleubeh geutanyoe pentingkan deungon jih. Meunyoe bak barang laén penting, beutapeugét nyoe leubeh penting. Meunyoe tabi watée nyang meunyangkot deungon laén hanya seukeudar, tabi watée untuk meungeunal nyoe beuleubeh seukeudar. Meunyoe bak ileumèe laén kira-kira geupeumada deungon zanni, bak ileumèe akidah harus bil yaqini. Itu makna jih i'tina. Dalam ileumèe fiqah geuizin mantong zanni sudah cukup, bila hana mupok ngon yaqini. Tapi dalam ileumèe akidah, dalam ileumèe tauhid hana geuizin jahli, syakki, wahmi, zanni. Nyang geuizin adalah peue atra, adalah yaqini atau ilmi. Meunyoe meunan, kareuna nyan keuh resiko nyang rayeuk that dalam ileumèe akidah, seulayaknya lé geutanyoe akan kita i'tinai, kita menganggap penting padanya ilmu akidah, padanya pelajaran, padanya memang sebutan, dengan peue tautamakan, bimazidil idahi, dengan adalah geulanjutkan dengan geupeutamah leubeh jeulaih. Ho neupeutamah leubeh jeulaih di Teungku, walaupun sebagian ureuëng nyang ka muphom, tapi Teungku abéh neupeugah mandum toh-toh jih. Pakon nyak memang bak ureuëng nyang geudahé lagée geutanyoe pih muphom, di na neupeujeulah lé Teungku ala qadril imkani, dan ateueh memang meunurot ukuran kemungkinan. Dumnoe di Teungku neupeugah di lôn watée bak nyoe ban jeuet lôn peutrang lé. Ubé ka nyang ka neupeugah lé Teungku kira-kira dumnan lah nyang na kemungkinan memberi penjelasan, sehingga rasa-rasa meunyoe dumnan sudah sampai kepada tingkat kecukupan. Dan kemudian adalah ala qadril imkani wal ihtiyatil balighi. Pakon keu nyang meunan? Nyang pertama, di ateueh ukuran nyang memang nyang memungkinkan, dan ateueh kira-kira ihtiyatil baligh, sangat keuhati-hatian. Makna sangat keuhati-hatian ku, bak neupeutroh haba nyoe pih perlu dengan memang cukup bijaksana. Meunyoe meunan, bak peutroh ileumèe tauhid beucukup bijaksana ku. Meunyoe hana bijaksana bak tapeugah, bisa jadi jeuet keu kafé gob, bisa jadi sama dengan di geutanyoe kadang-kadang ujong tatakot jeuet keu kafé droe. Meunyoe nan, peutroh dalam ileumèe tauhid, bahasa nyang kira-kira ngambang, hareuem peugah lam kalangan ureuëng nangko. Hareuem peugah nangko. Pakon? Ka tatakot bak ureuëng awam dan tapeugah haba nyan salah pengertian. Apabila salah pengertian adalah, maka ureuëng nyoe akan terjerumus dengan bahasa nyang hana padé na jeulaih, dengan karena hana tafsili. Sehingga adalah ureuëng nyoe reuloh wab peututoe geutanyoe sikrek, karena hana tapeugah rincian, hana tafsil, padahai bahasa nyan adalah bahasa yang perlu dilakukan penjelasan. Nyoe nan hati-hati dah dalam tabri penjelasan yang menyangkut dengan akidah, yaitu tentang hai esa Allah, tentang hai mukhalafah Allah dengan alam, tentang hai kira-kira qidam dan baqa Allah Taala, tentang hai Allah Taala hana hudus. Bék na sikrek bahasa nyang bahasa nyan seakan-akan Allah itu hudus. Bék na sikrek bahasa nyang seakan-akan bahasa nyan adalah Allah Taala ngon alam menyatu nangko. Wa huwa ma'akum hana tabri penjelasan nyang leubeh rinci, seakan-akan Allah ngon alam menyatu. Kemudian juga adalah Allah Taala itu kira-kira peue laén, seakan-akan Allah Taala itu menyatu dan kira-kira Allah baharu. Pakri cit, meunyoe kira-kira bahasa nyan taneuk bicara, bicaralah dengan sifeut nyang leubeh rinci dan bicaralah dengan sifeut nyang leubeh ihtiyat baligh, neupeugah Teungku. Meunyoe nan kitab nyang ka neupeugah di Teungku nyoe peunoh dengan ihtiyat dan peunoh dengan kira-kira keuhati-hatian di dalam penyampaian. Kemudian, pakon keu jeuet atra nyan peureulée neupeugah di Teungku dengan secara rinci dan secara leubeh sempurna, litahliyatil qulubi biyawaqitil iman, supaya nyak terhias, supaya nyak tari, supaya memang nyak indah até manusia, pakon dan ngon peue memang tahliyah qulub biyawaqitil iman. Segala adalah permata-permata yang mengikat dengan keimanan. Artinya, iman yang menyangkut dengan Allah Taala tentang hai akidah itu merupakan semacam yawaqit, alat penyinar. Ilmu barang nyang menyinari, nyang disinari lé ileumèe adalah mandangan adalah al-qulub. Mana qulub nyang disinari adalah bukan até nyang na dalam tuboh manusia disinari, tetapi nyang disinari lé ileumèe adalah barang nyang na lam até. Karena adalah sinar iman kon kira-kira até, tapi sinar iman iduek lam até, lagée capli lam keueung iduek keueung lam capli nyoe. Taneumita keueung kon bak capli, taneumita bak boh limeng kon keueung meurumpok nangko masam teuma. Nyoe nan jiduek iman lam até manusia. Meunyoe iduek iman lam até manusia, jiduek iman bak jaroe, jiduek iman hana, iduek iman lam até hana teumpat. Mengingat iman nyoe kira-kira jih adalah sinar yang paling jroh dan merupakan benda maknawi, maka dia untuk tersinar jih dengan adalah juga benda maknawi. Peue atra benda maknawi, ini dikit. Peue atra benda hissi, bicara, ataupun peuleumah contoh. Nyoe nan benda maknawi itu dikit, kiban tayakini Allah nyan mukhalafah ngon alam. Kiban tayakini Allah Taala nyan hana menyatu deungon alam. Kiban tayakini Allah Taala nyan adalah kon asai Allah bak alam. Harôh beutôi-beutôi. Apabila lagée nyoe tayakini dan lagée nyoe tasampaikan, maka lé Teungku ban neupeugét kitab nyoe, inilah pertimbangan sehingga lagée nyoe neupeugét uraian dan penjelasan lé Teungku untuk pakon litahliyatil qulub biyawaqitil iman. Meunyoe nan adalah paling penting ilée talakukan kira-kira tahliyah. Apabila tahliyah talakukan dengan tanpa takhliyah, nyoe item. Até tahiasi, tetapi até golom gleh bak kuto, nyoe tagah item. Nyang item, at-tahliyatu adalah sesudah takhliyati. Ataupun bak ibarat laén adalah tahalli ba'da takhalli. Peugét dan kira-kira pelitur itu sesudah adalah takhalli, peugleh ilée. Lheueh takoh, takeutam, tapasir, dan kemudian kira-kira jih tageusok, kemudian wa ba'dahu baru kira-kira jih tacét. Meunyoe awai tacét, golom takeutam, sama dengan deuh bulée nyan ko. Walaupun kadang-kadang bak barang nyang isom-som lé ureuëng peugét meunan ko. Karena kon dikeue that hana lé keutam, icét jua teuh nyan, kadang tangieng jarak sa ka akan micét nangko. Tapi enteuk ka toe deuh nyang bahwa hana meukeutam nangko. Pakri cit dalam istilah akidah meunan takhalli ba'dat, meunan tahalli ba'dat takhalli atau at-tahliyatu ba'dat takhliyati. Itu aturan ko. Oh ka lheueh jeuet huköm akidah, hinan kheueh barô iduek amalan nyang laén. Tetapi amalan laén memang tautamakan, sedangkan akidah golom mempan, maka nyoe awai kira-kira ceumeucét dudoe geumeusok. Hana gét. Lagée nyoe ka teucatat nyang bahwa geutanyoe ka meurumpok untuk tahliyah, untuk tahalli qulub baina biawatil iman, wabillahi subhanahu wa ta'ala at-taufiqu. Dan kemudian untuk sampai kepada tingkat nyan, itu tergantung Allah Taala neubri kekuatan, tabubuet atau han, itu gantung bak Allah. Wa huwal hadi may yasya'u bi mahdhi fadlihi ila sawa'it tariq. Allah juga yang merupakan memberi petunjuk. Siapa nyang neujok petunjuk lé Allah Taala? May yasya, soe nyang galak droe lé Allah Taala. Tetapi neujok petunjuk lé Allah Taala keu soe nyang galak kon merupakan satu kewajiban, tetapi adalah merupakan bi mahdhi fadlihi, merupakan satu kemurahan, ho neupeutunyok lé Allah Taala hamba neuh ila sawa'it tariq. Na wajib Tuhan neupeutunyok ureuëng? Hana. Tetapi kira-kira neubri petunjuk lé Allah Taala kepada hamba itu merupakan fadli, karunia. Keu soe neujok? Wallahu alam. Padahai antara Abu Lahab ngon Saidina Umar leubeh dekat keluarga Abu Lahab ngon Rasulullah. Dekat Abu Lahab bacut ngon. Tapi Allah neubri petunjuk keu Saidina Umar. Walaupun doa Rasulullah, "Allahumma izzil Islam," ya Tuhanku, neupeumeugah Islam ngon dua droe ureuëng nyoe. Lam dua droe, ada kala Abu Lahab, ada kala Saidina Umar. Tetapi Allah neubri petunjuk kepada Saidina Umar, walaupun kira-kira ureuëng jih, maka inilah may yasya. Pakon Allah maklum nyang bahwa nyoe nyang layak petunjuk dan sidroe teuk hana layak petunjuk. Ya, kemudian inilah di geutanyoe talakée, "Allahummahdi qaumi," Nabi neulakée. Pakon lakée petunjuk lé Nabi? Karena geutanyoe adalah baru ék sanggob dengan meurumpok hidayah dan petunjuk daripada Allah. Ya, kajian nan kah?